好，嚟緊呢條片咧，我哋講緊乜嘢叫 addition polymers 嘅，同埋一個 addition polymerization 啊。咁乜嘢係叫 polymer 咧？簡單啲嚟講咧，就係一啲好大嚿嘅 molecules 啊。咁例如咧，譬如我哋平時見到嘅膠袋啊，我哋以前譬如 M 記以前喺 polystyrene cup 啊嗰啲塑膠啊咁呢啲全部咧都係 polymer 嘅。咁今日咧我哋會講一種嘅 polymerization 或者一種嘅 polymer 就係 addition polymer。咁乜嘢叫 addition polymer 咧？咁啊首先睇一睇咯。咁啊，polymer 點樣整成嘅咧？其實咧就係由唔同嘅 monomer 嘅 molecules 啊，monomer molecules they will join together without losing any atom 啊，即係佢哋啲 monomer molecules。假設呢個 monomer 啦，monomer，佢哋之間咧就 join 埋一齊，然後就成為一個好大嘅一個嘅 macromolecules。咁我哋就叫做 polymer 啦。咁呢個咧就解釋到乜嘢叫 monomer 啦，同埋 polymer 啦。OK，咁啊，而咧。我哋喺呢個 addition polymer，如果喺個 addition polymer 同埋 addition polymerization 嘅話咧，係一定會有個carbon double bond 嚟嘅，佢哋係 alkene 嚟嘅，先做到呢個嘅 addition polymerization 嘅。咁點樣做咧？咁你幻想下啦，嗱呢度咧其實就係一堆嘅 molecules 啦，咁呢一堆其實咪就係一堆嘅 monomers 咯。OK，佢 monomers 嚟嘅，你見到有 carbon double bond，carbon double bond。全部都有 CC double bond 嘅。好啦，當佢哋黐埋一齊嘅時候，點樣黐咧？佢就會用呢一個嘅 double bond 啊，其中一個 bond 咧，就個 electron 咧就 share 俾另一個嘅monomer。你知道呢一個位置咧係有兩粒電子噶嘛？呢邊有兩粒電子噶嘛？咁呢一個嘅carbon atom 咧，用佢其中一粒電子咧就擺出嚟，然後呢粒電子咧都擺過嚟嘅時候。中間佢哋就 form 一個嘅 covalent bond between 呢兩個 carbon atom 咯。而同一時間，另外呢邊仲有一粒正啊，咁呢粒正就同另外嗰邊嘅 carbon atom 嘅 electron 咧就 form 一個 covalent bond 啦。最尾咧，你就幻想到就將所有呢啲嘅 monomer 嘅 molecules 點樣啊，就會連接埋一齊，你就會見到咧，全部都係 single bond 嚟嘅。就冇咗 CC double bond 啦，因為 CC double bond 係用嚟做呢個 addition polymerization。咁呢一隻咧，我哋就叫做 polymer 啦。OK，呢個就係 polymer 啦。OK，咁所以我哋講到乜嘢叫 monomer 啦，同埋乜嘢叫 polymer。polymer 就係由一堆嘅 monomer 黐埋一齊，而呢個係一個 addition polymer，就會用佢嗰個嘅 double bond 去黐埋一齊。黐完咗之後咧。呢一邊咧就唔再係一個嘅 unsaturated hydrogen 即係一個嘅 molecules 啊，因為佢冇咗 double bond。而另外呢邊咧就有 double bond 嘅，佢哋就係 unsaturated 嘅。OK，咁呢一邊我哋可以寫翻低啦，因為佢有 double bond 嘅時候，其實咧佢哋係 unsaturated 嘅東西啦。所以佢係 unsaturated 就可以做 addition reaction，即係譬如擺 bromine 落去嘅時候咧，就會 decolorize 啦，decolorize 到 brown bromine 啦。但係另外呢一邊咧，如果做完 reaction 之後咧，就係 saturated 嘅一啲嘅一個 molecules 嚟嘅。That's why 咧，如果我再擺 bromine solution 落去咧，就唔會 decolorize 嘅，就係咁啦。OK。咁啊，下邊咧有唔同嘅例子啦，我哋有唔同嘅 polymer 嘅例子，包括有 polyethylene、polypropylene、polyphenol chloride 啦、polystyrene 同埋 perspex 嘅。好啦，咁啊逐個去講一講佢哋嘅 monomer 嚟自啲乜嘢咯喎。嗱，佢如果講到佢係 polyethylene 嘅話咧，就代表佢個 monomer 就係咩啊？就係 ethylene 咯。咁 ethylene molecule 係點啊？咁啊，如果你畫 skeletal formula 就係咁樣啦。但係咧，通常咧，我哋喺呢一個嘅畫呢啲嘅polymer 嘅 monomer 咧，咁我哋會用即係我哋會擺個 double bond 喺中間嘅，即係 double bond 喺中間啦。咁然後其他地方咧就係 H，咁我哋就擺上邊嘅。OK，擺上邊，呢一陣就知點樣擺上面㗎啦。嗱，呢個係個 monomer of 呢個嘅 polyethylene 啦，咁 monomer 咪就係 ethylene 咯。好啦，咁成個 equation 如果 ethylene 想去變成 polymer 嘅話，咁要做啲乜嘢咧？咁首先咁有ethylene喺度啦，然後係有 n 個 ethylene，即係代表有好多個 ethylene molecule 啦，然後佢哋就會黐埋一齊啦，就好似咁樣，就不斷 break 個中間個嘅 double bond 啦，然後就逐個黐埋一齊。你幻想到咧，呢度係應該有三隻嘅 monomer 黐埋一齊係啦，因為兩個 C 中間就有個double bond 啦，然後 break 咗呢個 double bond 嘅時候，即係其實係呢三隻嘢咯，你見唔見到？解翻開去嘅時候，咪就係呢三隻嘅東西咯。呢三隻嘢，我嘅兩個 C 為一個單位嘅喺中間。好啦，咁如果佢哋黐埋一齊嘅時候，佢會發生咩事啊？佢就會 form 咗個 polymer 啦。咁 polymer 其實就係點樣畫咧？我哋就會咁樣畫，揾個括號括住佢，又係中間啦，兩個 C 嘅。
然後啦，呢個4個位補翻個 H 俾佢，咁完未啊？未嘅，因為呢個位置有個 N 啊嘛，其實就係不斷 repeat 緊，你見到不斷 repeat 緊呢個 unit 啊嘛，不斷 repeat 緊呢個 unit 嘅時候，不斷重複嘅時候，其實我哋最尾咧寫翻個 N 喺度，咁呢一個咧就係 polymer of polyethylene 嗰個 formula 點樣畫出嚟啦。好啦，咁呢個就係個成個 equation 點樣寫啦。咁 repeating unit 係乜嘢啊？其實就係 repeat 緊啲乜嘢 unit 咯。你見到喺呢個 case 嘅情況下，就係不斷 repeat 緊呢一隻東西咯。OK，咁真實嘅情況下就會點啊？真實情況下嗱，我不斷 duplicate 你就知道㗎啦。其實就不斷有好多唔同嘅呢個呢啲嘅 repeating unit 咧，不斷咁樣去黐埋一齊，就會不斷變成一個好大嘅 polymer 嘅 molecule 啦。咁我就想呢個位置就想 illustrate 呢一樣嘢啦。咁我哋講完咧呢個 polyethylene 啦，咁而通常我哋都記一兩個嘅use of 呢個 polymer 啦。咁譬如 polyethylene 就用嚟做 plastic pad 啦，或者係一啲 wrapping film 嘅。OK，好啦，下一隻咧就係 polypropylene 喎。咁 polypropylene 嘅 monomer，即係一開始佢隻 molecules 係點樣畫啊？咁其實就係 propylene molecules 啦。又係啦，我將 CC double bond 擺中間，然後其餘嘅地方咧，第一個 C 就係冇嘢噶嘛啦。propylene 係應該咁樣畫嘅，係咪？係啦。咁第一個 C 呢度有兩個 H 啦。好啦，中間呢個 C 幾個 H 啊？一個 H，而連住一個嘅 CH3 就係咁樣啦。好啦，咁然後咧。咁成個 equation 點樣畫啊？其實就又係啦，當佢做 reaction 嘅時候就冇咗呢個 double bond 啦，然後就不斷 repeat 緊呢個 unit 啦。咁所以咧，你就先畫翻佢個 monomer 喺呢個位置啦。咁然後 n 個呢個 n 個呢個 propene molecule 啦，你見到 propene molecule 1、2、3啊嘛。好啦，然後當佢做 reaction 之後就 break 咗嗰個 double bond 啦，不斷重複緊呢一個 unit 啦。係咪不斷重複緊呢一個 unit，揾一個括號括住佢，有個 bracket 括住佢，最尾啦加翻個 n，咁呢個咧就係成個 polymer，我哋點樣去畫啦？好啦，咁啊最尾咧，如果個 repeating unit 即係 repeat 緊啲乜嘢啊？其實就係咁樣啦，repeat 緊呢個 unit 咯，就唔好加個 n 喺度啦。如果 repeating unit 嘅話，好，繼續落去啦。polyphenol chloride 佢嗰個嘅本身嗰個嘅 monomer 咧，其實就係咁樣嘅。好啦。咁即係代表兩個 C 喺中間啦 ，double bond 就係呢兩個位啦，CC double bond。然後第一個 carbon 有兩個 H 連住，第二個 carbon 一個 Cl 一個 H 啊嘛。好啦，咁呢一個咧就係嗰個嘅 monomer molecules 啦。然後或 equation 啊都係啦，又有 monomer molecules 啦。然後呢個位置加個 N 俾佢有 N 個呢個嘅 phenol chloride 嘅 molecules。最尾黐埋一齊之後啊，就不斷 repeat 緊。兩個 C 喺中間，永遠呢個位置咧要 repeat 呢幾度兩個 C 嘅啫。我哋如果 addition polymer 嘅話，咁最尾呢個 H 啦，H 咁，然後最尾 Cl 啦，我哋就 repeat 緊呢一個 unit 啦。好啦，咁啊，然後咧繼續落去嘅時候咧，你加翻個 N 喺度啦，就係 polymer 啦。咁同埋個 repeating unit 咧，其實就係呢一忽啦，不斷重複緊呢個部分嘅意思。係啦，啱啱講漏咗，咁啊 polypropylene 咧，佢用途咧。其實就用嚟做呢個 packing film 啦，或者即係嗰啲嘅，你去第二時旅行嘅時候咁樣嗰啲嘅嗰啲咩行李箱啦咁樣 food container 啦咁樣 polyphenol chloride 咧 PVC 咧就用嚟做呢個嘅台布啦，或者係一啲嘅嗰啲 curtains 啊 OK 咁你自己睇啦，呢啲你自己背咗佢啦，我唔多講啦呢啲，自己每人背一個啦。好 polystyrene 啊 polystyrene 本身佢嗰個 monomer 咧又係啦 ，CC double bond，然後兩個 H， 特別之處咧就係其中一個地方咧就係連住一個 benzene ring 嘅，咁呢個咧就係個 monomer 啦。好，咁成條 equation 就點做啊？一樣啦，畫翻個 monomer 嘅時候 ，n 個 monomer 啦，然後其實你做得多，你發覺咧嚟嚟去去就係 duplicate 翻個 monomer， 然後冇咗個 double bond， 再揾嘢括住佢。其實咪就係個 repeating unit 咯，咁最尾呢個位置加翻個 n 啊，係啦，見到不斷其實 copy and paste 嗰啲嘢嚟㗎咋，唔係特別難㗎咋，但係唔好明點解成日都同學都唔識做嘅喎呢個位置。咁個 repeating unit 咧就係咁樣啦 ，repeat 緊呢個 unit 啦。我諗最尾啦 perspex 咧又難少少記啦，佢嗰個嘅monomer，C 波波喺度啦，然後 H 啦，其中一個位置咧呢個位置係 CH3 嚟嘅，另外上邊呢個位置咧係 COOCH3 嚟嘅。呢個位置我哋之後再講，其實我哋叫 ester 嘅東西啦，咁但係暫時唔知就記咗佢先啦。係啦，咁然後 repeat 嘅咩 unit 啊？就係
嗱，跟住咧呢隻嘢就不斷做 reaction，n 個呢個 monomer 嘅 molecules 啦。你見到 monomer 係一定有 double bond 嘅，但係 polymer 就點啊？polymer 就冇 double bond 咯。我哋又試下做 copy and paste 嘅方法啦。copy 我嚟呢度之後，咁點算啊？如果 polymer 點畫啊？就冇咗個 double bond，然後補翻個括號俾佢嘅時候，咁咪畫完個 polymer 啦，俾翻個 n 佢。咁最尾 repeating unit 其實就係 repeat 緊呢一個部分啦。所以你照抄就 OK 嘅啦。咁所以咧最尾啦，做個深入好快 summary 就係有唔同嘅polymer啦，咁monomer 咧即係唔同嘅 polymer 就有唔同嘅 monomer 啦。咁個 equation 就係一堆嘅 monomer，然後 n 個 monomer 黐埋一齊之後咧，就成為一個 polymer。polymer 咧係有個 n 嘅，最尾 repeating unit 咧就係講緊成個 polymer repeat 緊啲乜嘢嘅 unit。OK，好似冇講過嘢咁，但係其實就係嗰個意思咯。repeating unit 就係 repeat 緊重複緊乜嘢嘅單位咁樣。咁呢個就係 addition polymers 啦。